Ahí el cruce de línea funciona de la siguiente forma. Cada vez que alguien se acerque allí a la swingla, entre o salga de esa zona, el DVR empieza a pitar. Ahí empieza. Cuando lo detecta, que pasa del punto A al punto B, el DVR envía un aviso. Cada vez que pasa de izquierda del punto A al punto B o del punto B al punto A, les va a pitar.